Bapak Ibu, mari kita walaupun turun hujan, kita tetap semangat. Insyaallah hujan tidak akan turun. Mari kita saksikan lama-lama tuh akan menghadapi anggota dewan. Dengan gaya yang cukup manis, diikuti yang bernyanyi seorang cewek, iya, dengan gayanya kita saksikan.
lebih semangat dari kita. Ayo, semangat, utar dan jalan hujanan rapopo. Ayo, iya. Iya. Ayo, hujanan rapopo. Oh inilah sudah keluar. Mari kita saksikan walaupun hujan lebat. Awas jangan takut pangeran. Ini dalam kedinginan. Coba menghadap ke Bapak Dewan dulu. Iya, dengan gayanya begitu gigih akan menghadapi Bapak Dewan. Awas. Iya, ini lagi, satu lagi. Turonggo, Budoyo. Ada sudah dua. Iya. Begitu gayanya cukup meyakinkan. Dia akan menghadapi tamu terhormat. Iya.
betul kamu. Iya. Awas. Iya. Ayo. Sudah 2. Ini yang ketiga lagi. Ayo, kegunjungan dono atas. Iya. Dengan gayanya cukup manis. Awas. Benar cilik. Dengan gaya yang cukup begitu manis, terjadi turuni oleh hujan yang cukup keras, namun semangat untuk bermain tetap berjalan lancar. Udah luputnya, sudah kehujanan, tinggal lagi. Ayo, beda di tangannya. Ayo. Ayo. Awas, walaupun turun hujan, semangat tetap berkibar dengan mengisi hari kemerdekaan Republik Indonesia. Iya, sebentar lagi akan keluar dari penari yang cukup meyakinkan. Iya, sudah mulai. Inilah penyanyi atau penari yang cukup manis.
tamu kita menyaksikan pelaksanaan budaya kita pada malam ini. Walaupun kedinginan, namun tetap semangat. What?